Hey, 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 silencio, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah, la ilaha Dos illallah, lugareños Muhammad que Rasulullah. caminaban en medio de un bosque por Medio Oriente logran captar a una figura extraña o una entidad que al parecer tiene cabeza de fuego y que va dando brincos. También va emitiendo ciertos sonidos como si fueran de risa o de algunos gritos. Y les da mucho miedo ya que puede causar ciertos problemas dentro de ese lugar. ¿Tú qué piensas? Hey, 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 silencio, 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 Allahu Akbar, Allahu Akbar, Subhanallah, Subhanallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulullah.